ja teised ikka teen mängutööks kodutööd. Mõtlesin, et lindistan veel natukene seda Razerwire'iks sellepärast, et siin hakkasid igast ägedad kollid tulema. Ma sain nendel upgradega juurde. Oi. Vaat seda saab lobisemise eest. Ühesõnaga ma sain endale just siin sellise upgrade'i, et upgrade'id kukuvad tihedamalt ja kestavad natuke kauem. Ja siis see aeg, kuni see mootor või generaator on rivist väljas, see ka lühenes. Ja palun saed ära. Saag on tore asi. Ai. Tähendab selle nagu... mürsuvalmistajate vabriku juhatajaga ma tahaks nagu rääkida. Et miks mürsud tulevad ainult siis, kui ekraan juba tühi on? Väga hea! Aitas! Alati tuleb möliseda. Jaa, palun mulle seda masinat. Piivist ja Buttheadi, nii lähedal panemisele ei ole me veel kunagi olnud. Oi, mis porno siin nüüd lahti läks? Ärge paljunege! Tähendab paljunege, aga nii paras jagu. Ja üks upgrade, mille ma veel sain, oli see, et kui paras jagu see traat on rivist väljas, et siis kahjustatud bot on ikkagi kiirem. Laseme küll. Põmm. Neid ei saa varuks ka korjata, nii et
sul vähegi saab, siis sul vara kasutada. Jaa, ma arvan, et see on õigustatud. Joink. Ei tea täpselt, mida see kilp teeb, aga see tundub hea. See näge, kui nagu ekraani tagant saab ka ära püreerida kõik. Oi, oi, oi. Pommi ei märganud. Okei, paneme juba selle huugama. Yes. No, mis nurga tagant hiilimine see nüüd käib seal? Haha. Huvitav, kas siis kui mängija tervis alla mingisuguse teatud punkti hukub, kas siis nagu mäng tuleb sulle kuidagi natuke vastu või? Mul tekib siuke kahtlus praegu. No nii, viimane vastulöök. Yes. Oh, sarrais, 20 punkti. Nii, vaatame, mis sellest saab. Mida see teeb? Ahaa, okei, selle võtame. Vähemalt ühe taseme. Mis see teeb? Okei, nii, see on täie peal. Võtame seda ka juurde vähem. Ja võtame seda, võtame ühe taseme veel, nii. Nüüd vaatame, mis me siit poolt teha saame. Okei, seda praegu ei saa. Saa. Mul tundub, et seda scramblerit hakkab pärast rohkem tulema, nii et seda võiks uuendada. Ja mis see tegi?
Ahaa, okei, okay, jaa, võtame seda ka juurde. Nii, ja seda, jaa, seda saame juba võtta. No nii. Laseme särtsu. Ja hea pukujuku. Ma üles korjasin. Aa, selle. Jaa, palun. Please, please, please. Vägev. Oi, oi, issand jumal, mis nüüd toimub? Kuhu ma ennast nüüd joonud olen? Ma ei saa täpselt aru, mida see patarei asi teeb. Kas ta nagu jällegi, kas ta on aktiivne või passiivne asi. Oh jaa, väga kasulik praegu. Achievement. Ja miks, aga need linnukesed tunduvad mulle kõige ohtlikumad või kõige tüütumad miski pärast. No nii, teeme särtsu ka või? Siin ei saagi enam ekraani servani vehkida, nii väga peab hoidma ihu ligi. Kas sa saad? Oh yeah. ai. Nanoblade ja häkkimine ei ole väga hea kombo. Sellega teeb endale tämmi vist. Thank you.
Tundub, et on aeg lõpetada. Väsimus tuleb peale. Igatahes väga vahva mäng soovitan ja väga ulme. Näeme võibolla jälle. Jälle aga!